Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei suina sanei tangmei ordinary kakum kaganv nthaekc nai tingmei khou nangniw ta Khrista zanc khou rui chaengthuan riulou e. Heikumna aniu sei hei gaychamv pa nchamlouna, king nchamlouna, kalat tei matat cham khou Nthanmei gaychamv hei Mark rui hymei theilana palou pi tuang e. Mark kabamv 10, karian 2 khou rui 16. Now mumei lam khou Jisu rui dincloumei. Khoutei Pharisimei nunc rui Jisu daeng khou guangna katan channa, meic ganv khat rui now mumei hei riakdanv theilayna nuh dina cho twna than the. Khoutei mundawna Jisu rui kaniw khou sa the, Moses rui nangniw khou tabui latdanv tiilou buna cho? Khoutei kaniw rui sa the, Moses rui thu, nganvmei rui kanow ta mulou the twmei latrik hyna nsinlouna mu ganv khang nuhlou e. Khoutei Jisu rui kaniw khou sa the, nangniw lungning tan tipui zaeng rui, kamei rui mi riak hei nangniw khang hylou tuang e. Tiki mbaanv damc thau rey khou Ravguangc rui kanei ta ntumei khatni nganvmei swna damclou the. Hei zaeng rui nganvmei rui kapui kapu ta gatlouna kanow lev kariu ni nai e, kumna kanei tei akhat sw puni. Kumna kanei tei kanei hamh the, pum akhat di the. Hei zaeng rui Ravguangc rui tikariulou kanmei ta tei maansei rui swn tam dat lak ni nai e. Kaniw kai khou bam dat khou Jisu khou kaziap nunc rui mi lam khou hei than khwan e. Khoutei Jisu rui kaniw khou sa the, thow puni, kanow ta mu gatlana baihmei ta kau dat puimei tei kanow ma nimna lungmaanmei e. Khatni ntumei akhat rui kaganv ta mu ganna baihmei now sw dat ri the, kamei lungmaanmei e. Alau nunc ta Jisu rui suaihiamloumei. Kumna Jisu rui kahilou khang meic nunc rui alau nunc ta kadaeng khou nduangh guang gay khwan e. Khoutei kaziap nunc rui kaniw ta lu khwan e. Jisu hei tei how lana kalung puam the, kumna kaniw khou sa the, alau nunc ta tei adaeng khou tiguang o. Kaniw ta kham riu, Ravguangc guangcdic kiu mi kumhmei nunc khang e. Ai rui nangniw khou kachang kalingna sa e, thow puni, Ravguangc guangcdic tei alauna kumna laalou mak ge thei, mi khou tei kamei guzat ni tu hamh e. Khoutei kamei rui alau nunc ta puanc thauna kaniw kathuic khou kabaanc boulouna suaihiamlou the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Ravguangc rui ntumei khatni gaanvmei kanei ta samsui kariulou kanmei khou tei meic ganv khatna rui sini swn tam dat lak ni nai e. Mark kabamv 10, karian 9 khou hi than thiaklou the. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei chai kana guay thiu, asei hei aniu meic kaguayna now swanmei khatni now kawmimei tuang lam khou aniu ruina kaphian cham khou, bichau tiki Ravguangc ruina mbaanv damc thau rey khou gaymei khatni ntumei kanei ta damclou e. Eve khatni Adam kanei ta damcloumei ganv khou tei Ringhpouc Ravguangc ruina Adam ta damclouna bammei ganv khou karana bamsina bam ti bazaeng khou rui kapam khang ntumei kasiamhlou the. Heikumna kamei ruina maansei nganvmei Adam ti tei tizip mang manglouna kanak pay rou la pat lana ntumei kasiamhlou the sa e. Heikum tina kamei rui sa e, ntaw thu mi hei arou khou rui lapatmei rou di the, azanc tei khou rui lapatmei zanc tei kumbui zaeng khou rui kata ntumei the twna kamei rui kazanc phoulou kan e. Heikumna nganvmei ruina ntumei ta hei nzian tan tana bam khang rey tana rui kasiamhlou tuang e. Heikumbi zaeng khou ruina nganvmei rui kapui kapu ta galouna kanow khou amian ni nai e, na kanei tei pum khatna di the twna salou e. Hei tei Genesis chapter 2 khou ruina aniu khou tithaylou tuang the, thau rey kana rui now swalou kan ni thei, ntumei le gaymei kanei ruina nuhna now swalou kan ni thei, kanei hei pum kanei e tiki pum khatna di the, kanei tei pum khat di the, lung khatna chwn khatna khou lung nina the twna aniu khou tithay pui tuang the. Nguay, aniu ruina matat khou now kau now lamei nimei panty hei chiuna tu ramh mak ge. Kung e, kung kanmei panty e. Heikumbi zaeng khou ruina aniu matat chuyna akhatni kakhan chuy khang nai e. Ravguangc ruina samsui kariulou kan e thei, now mu nuh dai, gaanv mu nuh dai. Aniu guay tuang Catholic Church khou thou, now mumei, gaanv mumei kat sin mak ge. Divorce, divorce twmei kat sin ni mak ge. Tabui cho tiki, kaganv kanow ringc bam san hei, kananei lungcham khang twna latryan saloumei tuang latryan tei nai tan tan bam puni de. Kummei zaeng khou ruina Ravguangc ruina kaikhunc kasiamhlou tuang e. Ravguangc ruina kasiamhloumei hei, thanna lungc kandiu khang vocation, aniu khang kawloumei tuang ramlung katei thanna lungc kandiu khang kamei kawlou tuang e. Heikumbi zaeng khou ruina aniu ni Ravguangc rui chwnmei khou lung ni nai e. Now swanmei twmei tuang definition hei tabui cho? What is marriage? Twna maansei guay rui ni sa guay, sa bam gay e. Marriage samei khou tabui de cho? Kumdi thu, two imperfect souls comes to unite under the perfect ones. Nthuih makmei, ntumei khatni gaymei kanei tei guang kariu lana nthuihmei Ravguangc bang khou kanei samsui kan tuang e. Nguay, aniu maansei panty khou thuih makmei sin e. Pope Francis tuang katuang book khou, Amoris Laetitia twmei book khou sini kumna hylouna nai e. Nthuih thik thikmei kaikhunc hei aniu pu phang ngam mak ge. Tingkauh thu rui kasiamna mpat kei mak ge, sa e. Thuih thik thikmei hei aniu phang ngam mak ge. Kummei zaeng khou ruina, marriage is the perfect union of two imperfect people, sustained by the perfect Jesus, perfect Saviour twna sa e. Samei kiu thu, aniu khang tithaymei thu, marriage is the perfect union. Now swanmei hei nthuih thik thikmei tuang kariumei ti the. Nthuih makmei kanei guang lana nthuihmei Ravguangc khou guang kariumei ti the. Heikumbi zaeng khou ruina, Ringhpouc Ravguangc ruina now swanlou kanmei nowpu kanei khou tei, na gaymei tiilou pui thei, na nunc guay tei ni chamcheina kachap kariak khou tachuimei puipu suang aniu khang cham nimei thau the, kapui kapu thau the. Heikumbi zaeng khou ruina pui rui pu rui rav kalou makmei ta how e thei, na nunc guay lailuai puni. Mei tei kaikhunc gaymei chap ngam kani. Kaikhunc gaymei chap pa khang tabui sw nina cho, puipu gay nina e. Phuamling gay khou, father sister nunc panty gay khou tu thei ni kapui kapu khou rui nai e. Kapui kapu rui na nunc guay tei cham suilouna, mei thei kapui kapu ruina lay nzay nuhmei puipu swna lung bam ti thei, hei tei phuamling khang ni gay e, kumna society khang ni gay e twmei tei aniu ruina thay e. Aniu kaikhunc kathui hei Saint Joseph, Mary khatni Jisu kai kaikhunc ta, Nazareth kaikhunc tei tei zauna lung ni nai e. Samei kiu thu, kaniw guay hei nthanna Ravguangc rui chwnmei khou lung kan e. Aniu matan da khou, Ravguangc rui samsui kariulou kanmei, gaanvmei tumei kanei ta tei, ganv khatna sini sw tam dat lang ni nai e. Nguay now swan now samei hei aniu guay khang nthanmei tuang vocation e. Ravguangc rui kawloumei tuang e. Kummei zaeng khou ruina, aniu rui kawloumei, aniu ta kawloumei lungc khou tei nthanna lung khang aniu karam khou, tabui cho tiki Ravguangc tuang plan e, Ravguangc tuang raeng e. Jisu Khrista ruina aniu tei hei nzianna theiloumei tei kumna, now ni gaanv ni khat khat khang nzianlouna, nangniw guay tuang emotional feeling tei ni tiilou lana khat khat khang nzianmei tei lian puni nai e. Now swanmei hei tabui khou rui pat tuang cho? Meic gaanvsaekc kan thu now swanmei hei kung e twna kaniw ruina kakhan bam e. Now swanmei hei akhang syan mak ge thei suan nuh mak ge. Now swanmei hei akhang gari mak ge thei suan nuh mak ge. Now swanmei hei syan dui syan pa syan guay kai gaymei kasiam mak ge thei now suan nuh mak ge twna maansei gaanvsaekc rui kakhan bammei mpeyna nai e. Gaanvsaekc ruina khat khat ta lwm nuh kan e thei suan nuh the twna sa bammei ni nai e. Nguay now swanmei hei tabui tei cho? Now swanmei akhat mak ge thei nuh mak ge. Hei kiu thu Ravguangc bammei tei aniu rui laatow mak ge thei, now swanmei tei nsa de. Tobit tuang latrik bu khou aniu rui pa tow e. Tobias le Sara kanei hei tabui thiak swna suan kan cho, kanei ta suanloumei ganv khou tabui tuang thiak swna lung kan cho twna aniu ruina zaucna matat pi kan khou hei, kanei ta suanloumei ganv khou, kanei tuang kai khou tei gut lana, zip kei ni khou rav kalum kan e. Rav kalummei zaeng khou rui ravsic duna bam ta kan e. Ravsic duna bam tatmei zaeng khou rui kanei hei nduindana lung kan e twna aniu rui Bible khou patow the. Heikumhmei zaeng khou ruina Ravguangc bam mak ge thei, now suanmei panty, nowpu tuang panty hei nsa de. Kummei zaeng khou ruina now suanmei hei, marriage has failed. Now suanmei panty, khatni nowpu swmei panty hei fail sw bammei hei, ntam bammei hei, kasi karamei tuang pat bam hei tabui zaeng khou rui cho tiki, Ravguangc bam kazauh bam ti mak nai e twna salou ni the. Kama kagimei kummei tei, bai adapmei, lungc ntammei, now mumei, gaanv mumei tabui khou rui pat tuang cho tuang nai ti thu, Ravguangc bam makpui zaeng khou rui e mi kaikhunc khou tei. Ravguangc tuang kamei ruina bam bammei tuang tei laalou mak khou rui e twna sa ni the. Tabui zaeng khou rui cho ti thei, aniu Ravguangc rui kauloumei khou tei lung di makpui zaeng khou rui e. Ravguangc thu nzianmei e, kumna katuang ramzian khou tei aniu ta bam khang kamei rui kaulou e. Thowkumhmei nzianmei khou bam makmei tei Ravguangc ta thay mak tu e, tabui cho tiki Ravguangc thu nzianmei e twna aniu John tuang tadin khou ni aniu patow e. Heikumhmei zaeng khou ruina, now suanmei twmei hei, chakhwang sw kandiuna Ravguangc ruina salou tuang e, Ravguangc rui kasiamhlou tuang e twmei tei muh rui khou. Tabui cho tiki, aniu lwmmei Ravguangc, ganvthumh rui akhatna swmei Ravguangc, akhatna tiki ganvthumh nai, Ravguangc akhatna twmei Ravguangc khou aniu lwm bampui zaeng khou ruina, nowpu ganei hei maansei thu ganei e tiki, pum khatna di the twna Bible khou aniu khang salou kumna, khat khat ta nzianna lung khang twna aniu ta kabaihpui tuang the. Kummei zaeng khou rui aniu ni Ravguangc hu khou latryan swlou kanmei tuang tei nthuihmei swna, piu chuimei maansei sw diu khang aniu kalum khou, aniu nei khou, tabui cho tiki, now suanmei tuang qualities, gay kanmei tuang qualities aniu khang kage nai e. Samei kiu thu reyliangmei hei rav kalummei duan e. Rav kalummei mak ge thei, aniu khang hei ramh khat sini gay ni tu ramh mak ge. Tabui cho tiki Ravguangc suaihiam makna aniu khang gaeng mak ge. Thau rey khou Genesis khou ni kalang 1, rian 28 bu khou pamei ganv khou, Ravguangc ruina maansei guay ta khatni ramh guayna ta damc tanglou lana, maansei tei hei suaihiamlou e. Kingkiu pat tho twna Ravguangc ruina suaihiamlou e. Heikumhmei zaeng khou ruina Ravguangc rui suaihiamlou makmei kaikhunc tei thu nsa khang de. Ravguangc suaihiam phungmei kaikhunc sw khou twna karian pi tuang the. Kumna kaneimei khou aniu nzianmei nai nina de. Nzianmei twmei hei emotional na ramh mak ge, lasana ramh mak ge, ki kataanv khou taanv pat ni nai e. Niam kaina khatni kat pathayna aniu nzianmei tei lian pat ngam ni nai e. Kummei zaeng khou rui nzianmei nai kan ni thei, nowpu swmei panty khou hei ndui ndana khatni khat khat ta thaylouna lungc puni the. Kummei zaeng khou ruina nziandiangmei chai kana guay thiu, now suanmei hei Ravguangc rui tiiloumei gay kanmei vocation e. Heikummei zaeng khou ruina katuang kaipat, now suanmei tuang kaipat ti hei aniu muh rui khou Ravguangc rui tiiloumei tuang kung kanmei gay kanmei tuang kaipat re. Kamei rui damcloumei tuang duan tei tii thui tan tanna, tii kaluan bam khang, khatni tii kaluan bam khang, Ravguangc rui chwnmei khou, Ravguangc rui nzianmei lungc khou tei bam khang e. Heikummei zaeng khou ruina, sei hei, thowkumhmei kaikhunc aniu Catholic sw lina khatni Christian khat sw lina, lungc tam bammei nowpu, khat khat ta abai adat bammei nowpu, akhatni now gaanv lungc adiang ngam mana, zauc adiang ngam mana, latgay lugay sa ngam makmei nowpu, hamei thei sandi sempa khou rui agay agi bammei nowpu, now sut gaanv sut bammei kaikhunc, khatni nowpu kakhou simei ganv mak mak bammei kaguay khang ta aniu sei hei ningtowlouna Ravguangc khang pouhlou khou, Ravguangc rui chwnmei paan khou ruina nzianmei lungc khou tei, khatni now suanlou kanmei tuang holy marriage tuang latryan kaguay tei nthuihna, kaniw guay ruina laa tan tanna Ravguangc makna kaikhunc kasiam ngam mak ge twmei tei ningtow tan khang aniu khang aniu kalumlou khou, si khou ni, gay khou ni, neihla khou ni, khatni ryanra khou ni, swnu khou ni, pum gay khou ni, nang ta ai nzian ni the twna salou kanmei tuang latryan tei, nchumei ni, gaymei ni, mi tuang Ravguangc hu khou swlou kanmei, maansei nunc khou swlou kanmei, amuh hu khou swlou kanmei latryan tei nthuihna lungc bam ngammei maansei sw diu khang, ni maansei kaguayna kalum khou muhlou mak khang, now suanmei twmei hei Jisu Khrista rui, Ravguangc rui samloupui tuang e, Ravguangc tuang kaipat re, kumna machwnna, nthanna, nkunna laalou khou twna meic guayna tei kabaihpui tuang the. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc rui suaihiam padikna nai kan diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.